Maintenant que Macron soit accusé d'extrême droite, je suis pas étonné. Je suis pas étonné parce que je trouve que M. Macron est de plus en plus d'extrême droite. Ah bon? Oh bah c'est clair. Il a rien. C'est clair, rien qu'avec son ministre de l'Intérieur, j'ai peur. Donc j'ai jamais vu un ministre de l'Intérieur aussi, entre guillemets, vindicatif par rapport à l'expression publique, par rapport aux gens qui parlent. Vous parlez comme Thomas Porte. On va écouter Thomas Porte tout à l'heure, député LFI, qui est allé une nouvelle fois à une manifestation interdite. Attention. Non, je n'ai pas dit ça. Je dis que vous parlez comme lui. Et il accuse Gérald Darmanin d'être responsable de violences policières aussi. Mais je confirme. Ah, vous confirmez? Je confirme qu'il y a des violences policières. Il y a des violences policières? Je confirme que... Attendez. Il y a des violences De manière systémique. De manière systémique. Pas de dire systémique. Ah bah donc il n'y a pas de violence policière. Il y a des violences policières. Pourquoi non. pas le réfuter? Il y a des violences